Helo, fy enw i yw Jess Owen. Rwy'n eiriolwr proffesiynol annibynnol yng Ngwasanaeth Eiriolaeth Canolbarth a Gorllewin Cymru, a ddarperir gan TGP Cymru. Diolch am gymryd yr amser i ddarllen a chlywed ein gyflwyniad. Ein nod yma yw archwilio'r gwasanaethau yr ydym yn ei darparu yn eich ardal leol, a'ch annog i atgyfeirio unrhyw un y credwch a allai elwa. Rwy'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonoch yn ymwybodol o eiriolaeth fel cysyniad ehangach ac yn eiriolwr ar ran y plant a'r bobl ifanc rydych yn gweithio gyda. Mae eiriolaeth yn hyrwyddio safbwyntiau, dymuniadau a theimladau plant a phobl ifanc mwyn sicrhau eu bod yn cael eu hystyried ac y gweithredir arnynt yn ystod unrhyw brosesau gwneud penderfyniadau. Mae egwyddor eiriolaeth wedi ei chynnwys yng Ngonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn. Mae'n ymwneud â chynrychioli'r plant a phobl ifanc, bod ar eu hochr, cynnal eu hawliau a nid gweithio o safbwynt lles gorau. Rydym yn darparu eiriolaeth broffesiynol annibynnol sy'n golygu nad ydym yn chwarae unrhyw rolau eraill ym mywydau'r bobl ifanc rydym yn gweithio gyda. Rydym yn annibynnol o unrhyw wasanaeth arall. Mae'r sleid hon yn dangos beth yw eiriolaeth, yr hyn nad yw eiriolaeth, a'r hyn y mae'n rhaid i ni fel eiriolwyr proffesiynol annibynnol ei wneud i eirioli ar ran y plant a'r bobl ifanc rydym yn gweithio gyda. Pan fyddwn yn esbonio i blant a phobl ifanc beth yw eiriolaeth, rydym yn aml yn defnyddio'r ddelwedd goleuadau traffig hon. Mae ein cefnogaeth i blant a phobl ifanc yn aml yn cyfeirio at rhywbeth y maent am roi'r gorau iddo, rhywbeth y maent am ei newid, neu rhywbeth y maent eisiau ei ddechrau. Mae gwasanaethau eiriolaeth ac eiriolaeth proffesiynol annibynnol wedi mynd trwy lawer o newid yn y 10 mlynedd diwethaf, yn arwain at heddiw, lle mae gennym ddull cenedlaethol ar gyfer gwasanaethau eiriolaeth statudol yma yng Nghymru. Yn 2012, adroddodd Keith Towler, y Comisiynydd Plant ar y pryd, yn lleisiau coll, am y diffygion niferus mewn darpariaethau eiriolaeth ar gyfer plant sy'n derbyn gofal, rhai sy'n gadael, a phlant mewn angen. Roedd angyfartaledd cyllid ar draws y gwahanol awdurdodau lleol yng Nghymru. Nid oedd unrhyw ffeini prawf cyson ar gyfer mynediad at eiriolaeth, nac unrhyw adroddiadau cyson ar y ddarpariaeth eiriolaeth. Nid oedd plant a phobl ifanc yn gwybod am eu hawliau i eiriolaeth, ac nid oedd pob gwasanaeth eiriolaeth yn annibynnol ar yr awdurdod lleol. Roedd problemau hefyd o ran diffyg hyfforddiant safonol ar gyfer eiriolwyr proffesiynol annibynnol. Bydd y dull cenedlaethol o ymdrin ag eiriolaeth safonol yn awr yn sicrhau yr i'r afael a'r diffygion hyn ac yn sicrhau gwasanaeth eirioli safonol ni waith ble maent yn byw yng Nghymru. Yn 2014, roddodd deddf llesiant y gwasanaethau cymdeithasol seiliau statudol i eiriolaeth. Mae'r gyfraith bellach yn datgon bod gan plant a phobl ifanc yr hawl i ddweud beth maen nhw'n meddwl ddylai ddigwydd pan fo oedolion yn gwneud penderfyniadau sy'n effeithio arnyn nhw. Yma, yng Nghanolbarth a Gorllewin Cymru, rydym yn darparu cynnig ragweithiol o eiriolaeth, eiriolaeth ar sail mater, eiriolaeth heb gyfarwyddyd, eiriolaeth ymweliadau preswyl, a hefyd cynllun ymwelwyr annibynnol gwirfoddol. Mwyn goresgyn yr her,
nad oedd plant a phobl ifanc yn gwybod bod ganddynt hawl i gael cyfarfod eiriolwr proffesiynol annibynnol, cyflwynwyd y cynnig ragweithiol o eiriolaeth fel rhan o'r ddarpariaeth eiriolaeth statudol. Mae'n cynnwys cyfarfod dinodedig rhwng eiriolwr a phlentyn neu berson ifanc sydd yn blentyn neu berson ifanc sy'n dod i mewn i'r system ofal, neu yn blentyn neu person ifanc sy'n dod i mewn i faes amddiffyn plant. Mae'n bwysig iawn mae'r person ifanc wedi rhoi caniatâd i'r gyfarfod gael ei gynnal. Dylai gweithwyr cymdeithasol gynnig cyfle i bob plentyn cymwys gyfarfod ag eiriolwr i ddysgu am eiriolaeth. Os yw'r plentyn neu person ifanc yn derbyn y cynnig, dyla'r gweithiwr cymdeithasol gwneud atgyfeiriad i'r prosiect eiriolaeth leol, gan ofyn am gyfarfod cynnig gweithredol gyda'r plentyn neu person ifanc. Yn eich ardal leol, byddai'r atgyfeiriad yn cael ei wneud i'n gwasanaeth. Os ydych chi'n ymwybodol o blentyn neu person ifanc a ddylai fod wedi derbyn y cynnig gweithredol i gyfarfod eiriolaeth, ond nad ydyn nhw wedi, plis cysylltu â ni heddiw i wneud atgyfeiriad. Mae'r sleid hon yn manylu ar y broses a ddilynwn pan fyddwn yn derbyn atgyfeiriad cynnig ragweithiol. Rydym yn cynnig dull cyfunol o ddarparu eiriolaeth gan gynnwys cyfarfodydd wyneb yn wyneb a phlant a phobl ifanc, yn ogystal ag ymgysylltu rithwyr fel y cyfarwyddir gan blant a phobl ifanc i weddi i'w hangenion orau. Os hoffa'r plentyn neu berson ifanc cael cymorth eiriolaeth proffesiynol annibynnol yn dilyn y cyfarfod cynnig gweithredol, byddwn yn trefnu hyn ar ei cyfer. Yn ystod y cyfarfod cynnig ragweithiol o eiriolaeth, rydym yn darparu llawer o wybodaeth i plant a phobl ifanc am eiriolaeth yn gyffredinol a gwasanaethau eraill y gallant eu defnyddio ar gyfer cymorth. Os yw plant a phobl ifanc wedi cael mynediad at gymorth eiriolaeth yn flaenorol, neu os nad oes angen y cyfarfod ragweithiol o gyfarfod eiriolaeth arnynt am unrhyw reswm arall, rydym yn cynnig cymorth eiriolaeth ar sail mater i blant, a gefnogir gan y gwasanaethau plant rhwng 0 a 21 oed, neu hyd at 25 oed os ydynt mewn addysg neu hyfforddiant. Mae adborth gan blant a phobl ifanc yn bwysig iawn i ni, ac rydym yn awyddus i rannu'r hyn y mae rai ohonynt wedi ei ddweud am ein gwasanaeth. Dywedodd un person ifanc, fe wnaeth fy eiriolwr fy helpu i siarad yn uchel, fe weithodd a gwnaeth i mi teimlo'n well. Dywedodd un arall, nawr rwy'n gwybod bod gan blant hawliau, mae'n gwneud i mi deimlo'n fwy hyderus. Dywedodd un arall, roedden nhw bob amser yn gofyn fy marn i mi, ac yn rhoi gwybod i mi pan oedd penderfyniadau yn cael eu gwneud a oedd yn effeithio arna i. Gwnaeth un person ifanc lun ar gyfer ei eiriolwr a ddywedodd, Ceri, ti yw'r gorau, ti'n gwrando ac yn helpu drwy'r amser, ti'n ddoniol a neis. Mae'r 2 sleid nesaf yn esbonio sut rydyn ni'n cefnogi plant a phobl ifanc nad ydyn nhw'n gallu cyfathrebu na'n cyfarwyddo ni fel y mae eraill yn ei wneud. Credwn y dylai gwasanaethau eiriolaeth fod yn hygyrch i bob plentyn a pherson ifanc, felly rydym yn defnyddio'r hyn a elwir yn eiriolaeth heb gyfarwyddyd. Mae eiriolaeth heb gyfarwyddyd yn fath gwahanol o eiriolaeth, a byddem yn eich annog i gysylltu â ni i drafod sut y gallwn helpu os ydych yn teimlo eich bod yn adnabod plentyn neu berson ifanc a fyddai'n elwan fawr o'r cymorth hwn.
Rydym hefyd yn darparu gwasanaeth ymweliad annibynnol, lle mae cyfeillion gwirfoddol yn cefnogi pobl ifanc sy'n derbyn gofal hyd at 18 oed, gydag ymweliad misol. Cysylltwch os ydych yn adnabod plentyn neu berson ifanc a fyddai'n elwa o'r gwasanaeth hwn, neu os ydych yn adnabod rhywun a hoffai wirfoddoli. Rydym hefyd yn cynnig eiriolaeth ymweliad preswyl. Yn ystod 2022 a 2023, daeth 493 o blant a phobl ifanc yn gymwys ar gyfer y cynnig ragweithiol o eiriolaeth yng nghanolbarth a gorllewin Cymru. Cawsom 157 o atgyfeiriadau cynnig ragweithiol. Derbyniodd 112 o'r atgyfeiriadau hynny y cynnig ragweithiol ac aethent ymlaen i dderbyn eiriolaeth ar sail mater. Gweithiodd ein gwasanaeth eiriolaeth seiliedig ar faterion gyda 878 o blant a phobl ifanc, a cefnogwyd 1084 o faterion gennym. Ar y sleid hon, rydym yn cyflwyno rai o'r canlyniadau gwych i plant a phobl ifanc sy'n defnyddio ein gwasanaethau. Dyma sut rydych chi'n cysylltu â ni os oes gennych chi unrhyw gwestiynau am y gwasanaethau rydyn ni'n ei darparu. Diolch am wrando.